Luntaŋo doolu be n fee jaŋ, kuwo doolu kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ kibaaroolu la meŋ finta kibaari kayitoolu bala aniŋ telephone kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le sotota, aniŋ major issues miŋ ye a loŋ ko wolu le baata ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ ŋa Lamin na microphone yele, n niŋ lamoyilaalu ye ɲoo kontoŋ doroŋ a si kibaari kuŋolu dii moolu la. Lamin, i saama. I saama, i saama. Baraka baake Ibrahima Jara. Ko i ye a fo ɲaameŋ, ŋa lamoyilaalu tentu ka i jayi. Bii fanaŋ melu ka ɲiŋ programoo lamoyi, doolu niŋ waatoo siita. I ka meŋ ke faŋ, wo le King FM 94.7, i ka i la radiyoolu cuuni wo le to, ka ɲiŋ kibaaroolu lamoyi melu ka bo ntelu bulu naŋ. Bii fanaŋ, fele muruta naŋ ka naa kibaaroolu dii ali la, ko n dalita ka a dii ali la ɲaameŋ, bankoo kibaari kayitoolu bala, aniŋ telefoŋo la kibaaroolu ŋa melu kafu ɲoo ma. Bii duŋ, ɲiŋ ne fintita kibaari kayitoolu bala. Ko UDP la député doo, a ye 3 years jotnankoolu kumandi de, a ko i ye President Barrow bondi niŋ December siita. Jumaa le ɲiŋ député ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye wo fo, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Foday Lansar, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a summon kiiti buŋo la de. I ko a ye moo doo le bail, wo maarii borita le. A ye jumaa le bail, aniŋ muŋ ne ye a tinna i ye a summon kiiti buŋo la? Kiitiyo taata ɲaadii, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Gambia Press Union, jamaa ye a loŋ GPU, i ye i tuumi le de, i ko i ye awodoolu walla i ye ɲarandiroolu ke ɲaameŋ lookuŋo meŋ tambita, jamaa ye a fo i ko a niŋ sartoolu maŋ taa de. Jumaa le ye i accuse, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to ali be a moyi la ko TRRC, ko de, first witness walla seediyaari moo, a taata jee le ka diyaamu Chief Ibrahima Mane te, fo i ye a yeemandi ɲaameŋ, fo hani saayiŋ walla a la kuwo laata ɲaadii le, i ko moo foloo ye wo fo le de, jumaa le mu ɲiŋ seediyaari moo ti, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Karamo Jatta, a la dimbaayaalu miŋ ye a loŋ ko be Tijereŋ saayiŋ teŋ, i ko hani saayiŋ i be silandi kaŋ de, i ko i be dulaa jamaa boyi la i la feŋolu la. Jumaa le be i boyi la, aniŋ muŋ ne ye a tinna Karamo la family be balandiŋ hani saayiŋ, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to, ali be a moyi la ko NAWEC la transmitter meŋ be Gunjur saatewo, ko Gunjur baadaa la, i ko wo le dimbaa malata jee de, anduŋ a ye motoo jani jee aniŋ bitika fula. Jumaa le taa mu ɲinnu ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna a janita ɲaadii, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko Mansakunda ye jambandoo meŋ janjaŋ senelaalu ye santoolu to aniŋ bankoo karoo doolu la. I ko doolu woosiita de, i ko doolu ye a soto, doolu maŋ a soto. Jumaa ɲolu le woosiita, i ko i maŋ a soto, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, wolu le bi naa le saayiŋ teŋ, ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Ayiwa, baraka baake Lamin Saɲaŋ, ka duŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ kono, m be meŋ kumandi la layinoo to foloo ke, wo le mu ate ɲiŋ Ibrahima Diba ti, a be layinoo to le already, ŋa a soto. Hello, Diba. Hello. I be live King FM Radio 94.7. Thank you. Ibrahima Diba, i ye interview doo ke ate ɲiŋ media bundaa doo to, i ka daameŋ kumandi ate ɲiŋ Fatu Network la. I ko i la kumakaŋolu i ye meŋ fo jee, i ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ coalition ɲiŋ, wolu le ye a naa feena, wolu le ye Gambia dundi ate ɲiŋ dinkoo ɲiŋ kono. Bayiri i ka i faŋ ke ko i ye constitution loŋ ne, a ye a tara i maŋ a loŋ. I ko i la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, i ye ɲiŋ meŋ fo, i be Halifa Sallah la. Well, i ye a loŋ kumoo niŋ a fota, moo wo moo ka i la miiroo samba naŋ jee. Anduŋ kumoo ŋa meŋ fo, m be kuma le jaabi kaŋ i ye n ɲininkaa meŋ na. I ko moolu ɲanta Alhaji Ousainou Darboe le jalayi la, ka a fo ko ate le n dundi ɲiŋ problemoo kono, ate le ko Barrow te jii la sanji 3. N ko hani a maŋ wo fo. A ko, moo wo moo ko i be a fo, a te jii noo le a sawoo la, a ye a fo ko ɲiŋ moolu d'accordta ɲiŋ ne la. Bari moo wo moo ko i be a forcer la ka a jindi, n foloo le be i samba la kiiti buŋo to. M be wo kumoo le jaabi kaŋ, fo n daa futa le ka a fo ko, niŋ i ye a je ɲiŋ bee be ke la, minnu ye n dundi ɲiŋ kuwo kono, wolu le ye a ke. Kaatu niŋ i ye a tara i ye bankoo la luwaa bukoo fahaamu, i ɲanta a loŋ na le ka a fo ko sanji 3, ka ke fayoo maŋ ɲaŋ na ke la sanji 3-olu teema. A ɲanta ke la sanji 5 wo sanji 5 le. Bari n ko fanaŋ, miŋ ye a faŋ ke ko a ye Gambia constitution niŋ kumoo ye a tanka le, yaara faŋ a maŋ a fahaamu. N ko wo le niŋ ɲiŋ kuwo naata ke kuu ti jaŋ, moolu balanta ɲoo bulu, fo problemoo sotota, moolu foota i niyo la, minnu ye ɲiŋ kuwo kafu ɲoo ma, m be wolu le jalayi la. Kaatu i ɲanta a loŋ na le janniŋ i be duŋ na a kono, ŋa wo le fo. Diba, bari i ye a miira i be UDP as a party, i be i too bondi noo la a kuwo ɲiŋ kono le. Bayiri itelu fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko itelu be a kuwo ɲiŋ kono le. Anduŋ ite fanaŋ i la miiroo fee, i ye a miira Ousainou Darboe la wo kumakaŋo ɲiŋ a ye meŋ fo, meŋ mu i la party leader ti, a maŋ kuwolu ɲiŋ, a maŋ i talaa, walanto a maŋ tiɲaaroo naa feena a kuwo ɲiŋ kono. I ye a loŋ n ka meŋ fo, n ko le faŋ moolu miŋ siita, wo keta moo wo moo ti, n maŋ moo doo dooyaa, ŋa moo doo kummaayandi. I ye a je niŋ moolu be sii la, i be kuu kacaa la banku kuwo to, saama kamma, bari ɲiŋ doo tambita le. Ɲanta sii la le, ŋa a juubee bankoo la sartoo, be laariŋ jee ɲaadii le, bankoo la luwaa fanaŋ be sariyaa ɲaadii le. Mister Jarra, n ka kuma kiliŋ fo i ye, Alhaji Ousainou mu lawyer le ti. A ye luwaa le karaŋ. A maŋ daŋ luwaa karaŋo dammaa fanaŋ na. He is a draftsman. I ka luwaa safee ɲaameŋ, luwaa ɲanta safee la ɲaameŋ, a ɲanta laa la wo ɲaameŋ. A ye wo le karaŋ. Yoo, niŋ a ye moolu je i be kuu ke la miŋ niŋ wo foota ɲoo kooma, fo a si a yitandi i la ko luwaa ye ɲiŋ ne fo jee. Yoo, niŋ moolu wulita, i ko i be kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo kooma, niŋ a maŋ i yaamari doroŋ, woto a ye miŋ karaŋ, woto a maŋ laa wo la. Dibba, i ye a miira i maŋ lafi ka i faŋ, i lafita puru moolu kana i je comme you are putting yourself into a funny situation that you are close to Ousainou Darboe, i sutiyaata Darboe la baake, anduŋ faŋ, niŋ a tara nuŋ ko ite ko i ka 3 years kuwo ɲiŋ, i ko i be wo le faasaa la, a si ke noo i niŋ Darboe te tara noo la kuu kiliŋ. Niŋ a tara nuŋ ko i ko 3 years kuwo i maŋ tara wo le to, a ka munta UDP nkoolu fanaŋ be i je la ɲaa doo le ɲaama. Jamaa jamaa niŋ i ka 3 years kuwo fo, i ka a fo I don't care. Wala nte ɲiŋ kuwo ɲiŋ a maŋ ke n bulu feŋ ti. Niŋ a noo Barrow ye taa 5 years, niŋ a lafita a ye jii 3 years. As a concerned citizen, ite fee, muŋ ne mu best in the bankoo la interest be mintoo le? Sanji 3 le baŋ fo sanji 5? Kuma kiliŋ be wo fo le. Nte Ala ye n so kabiriŋ n kamma niŋ ma n ka miira nuŋ faŋo ye le, moo buka n na miiroo fo n ye. Moolu ka lafi hakkiloo la le de, hadamadiŋo baluwo to. Bari n lafita miŋ fo le, niŋ nte lafita n daa ke la kuu wo kuu la ɲiŋ bankuŋ kaŋ, niŋ a maŋ luwaa tiɲaa, n daa be tara la jee le. Yoo, miŋ be tendiŋ sanji 3 la fo sanji 5, nte ko, niŋ moolu minnu ye a je ko peresidaŋolu, hani a maŋ ke President Barrow ti, i ɲanta le ka i kaŋo kanta, niŋ i ye miŋ fo moolu ye, i ye taama wo la, niŋ wolu ye a je ko i be wuli la le ka a fo a ye ko hani, kuni ite le ye ɲiŋ fo jaŋ, anduŋ i ɲanta le taama niŋ wo la. Wolu ye wo right soto le. Bari nte ko, nte kuŋo, nte maŋ koronto President Barrow koto, anduŋ nte le ŋa a loŋ ne ko nte le ŋa a noo, niŋ a benta sanji 5 la, n be a boyindi la, a ye seneyaa Gambia bee ɲaa la jaŋ. I ye a moyi, a keta sanji 5 ti baŋ, a keta sanji 3 ti baŋ. Nte kuŋo personally, a maŋ toora feŋ feŋ na. Nte ka jee fo le, anduŋ wo le be mutariŋ n bulu foloo. N maŋ a loŋ sooma muŋ ne be faliŋ na. A baraka baake, thank you. A baraka baake, thank you for your time. A baraka. A baraka baake, Ebrahima Dibba, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, ka munta saayiŋ tenteŋ a ye interview doo ke miŋ ye a loŋ ko a ye a ke nuŋ, ate ɲiŋ kibaari bundaa doo, daa miŋ ye a loŋ ko moo jamaalu bi jee i ye a jalayi baake a kumakaŋo ɲiŋ ne, ka a ye meŋ fo ka a fo faŋ ko, doolu bi jee i ye faŋ ke ko constitution o ɲiŋ i ye a loŋ ne a ye a tara i maŋ a loŋ, doolu ko a be Halifa Sallah la, bari Dibba ko ate maŋ too fo Lamin. A kummaayaata baake, ko i ye a ɲininkaa meŋ na teŋ, wo fanaŋ moo jamaa le be wo fo kaŋ saatoo kono, biriŋ a ye interview ɲiŋ ke. Jamaa ye a fo faŋ, i ko Halifa Sallah kaatuŋ a be wo le ma, bari i ko i ye a fo ɲaameŋ Dibba ye wo deny le. Bari coalition la case, biriŋ since inception, biriŋ a naata a loota aniŋ saayiŋ teema, diyaamoo be siyaariŋ baake, baake, baake. Kaatu jamaa ye a fo faŋ, coalition itelu le ye moolu fail. Niŋ i ye a juubee i ye meŋ fo moolu ye, janniŋ biriŋ president selecta walla cabinet selection, biriŋ wo waatoo le mu i ye code sartoo doolu tiɲaa. Hani saayiŋ i be moolu fail kaŋ, because 3 years wo ɲiŋ fanaŋ wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kera, ate le mu talking point saayiŋ. President ye a senandi ko a te jii la niŋ sanji 3 siita, kaatu bankoo la mara kitaaboo sanji 5 le ti. Anduŋ i maŋ wo fo moolu ye biriŋ i bi taa jee. Jamaa bi jee faŋ, jikilateeta i la kuwo la le saayiŋ teŋ, wo kamma la faŋ, moolu buka i la kuwo taa serious. Lamin, i si i la agriculture kibaar foloo niŋ. Kibaaroo to Point, Foroyaa newspaper meŋ safee i la kibaari taa la, Keba A.F. Touray, a ko senelaalu mennu be santoo to, jamaa bi jee i ye i la kontaanoo yitandi baake, fertilizer walla jambandoo, banko mansakundaa ye meŋ janjandi i ye. I ko bari senelaa doolu bi jee, wolu hani saayiŋ i be woosii kaŋ. I ko ɲiŋ jambandoolu meŋ ye a loŋ ko senelaa, mansakundaa ye a sendi walla a kii jee, itelu fanaŋ ye a moyi la, a moyi le de, i ko itelu maŋ jambandi jee foloo. Kibaarolu to, tumoo meŋ na ɲiŋ kibaari taa la janjanta, walla a ye kumandiroo ke puru ka moolu ɲininkaa, meŋ ye a loŋ ko i ko wolu le ye jambandoo soto. Jamaa bi jee, wolu ye i la sewoo yitandi baake, ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la baake ɲinaŋ samaa to. Kaatu jambandoo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ka i maakoyi, i la suuti feŋolu niŋ i ye i fuyi, i la yiriwaa a ka lafaa baake, i ye a fo kibaarolu to. I ko a be diyaamu la ɲiŋ kibaari taa la ye, moo fula meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Arfan Jiba aniŋ Mama Jabi, wolu ko kontaanoo yitandi baake, wolu mu senelaa ti meŋ ye a loŋ ko i be Sutukoba, Wuli West, Wuli East, URR. I ye i la kontaanoo yitandi baake, ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko itelu sewoota baake, anduŋ i be duwaa la mansakundaa ye, fo Alamaa kuwolu yiriwaa la, anduŋ i hameta meŋ na Alamaa ke la i ye. I ko itelu de 200 bags of fertilizer, meŋ bi taa fo boto 200, itelu ye wolu soto le. I ko bari hani saayiŋ de, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ sii de. Kaatu niŋ i ye a juubee i ka a waafi le 700 boto wo boto, wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a seerita baake, anduŋ itelu be lafi la mansakundaa si a jindi. I ye ye a fo kibaari taalaa le. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko itelu bi de, tooɲaa tooɲaa ɲiŋ fatalaa soo ye meŋ soto teŋ a be maakoyi la le. Bari hani saayiŋ i be mansakundaa kumandi la i ye yiriwaa kuwo doolu naa fee, meŋ sunta fatalaa soo la kuwo la, kaatu ɲinnu maŋ siyaa de. Anduŋ itelu be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i la kunkoolu aniŋ kuu dulaa koteŋolu be lafi la fatalaa soto pour a ye sii, i ye a fo kibaari taalaa le. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲinnu de, walla ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i diyaamuta teŋ, i ye i la kontaanoo yitandi mansakundaa la de, ɲinaŋ saŋo la, ɲinaŋ samaa senoo la. I ko de, i be mansakundaa kumandi la, i se lafaaroo ke fatalaa soo la walla jambandoo, meŋ ye a loŋ ko a be a naa fee la pour ka moo bee maakoyi, senelaalu mennu be ɲiŋ dulaa to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko moo doolu fanaŋ bi jee, wolu fanaŋ ye i la niikuyaa yitandi baake. I ko fatalaa soo de, itelu ye a moyi la, a moyi la de, anduŋ itelu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ fatalaa soo de walla ɲiŋ jambandoo, hani saayiŋ itelu maŋ feŋ soto jee de. I ye a fo mansakundaa ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko ɲinnu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara mansakundaa be fatalaa soo janjandi la, i se katakuwo bee ke a ye futa moolu bee ma. A be diyaamu la moolu ye, Saaba Danfa aniŋ Fa Keba Daabo, wolu keta senelaa ti meŋ ye a loŋ ko i be Aljamudu aniŋ Bafuloo to. Wolu fanaŋ be wo siyoo yitandi kaŋ de, wolu bota daameŋ faŋ wo le NBR, North Bank Region. Wolu fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari taalaa ye, i ka meŋ fo a ye faŋ, i ko tooɲaa le mu, itelu fanaŋ ye a moyi la, a moyi le, bari hani saayiŋ de itelu maŋ fatalaa jambandoo je foloo de. Anduŋ i be mansakundaa kumandi la, i ko niŋ a tara i be fatalaa soo janjandi la, walla jambandoo janjandi la, i se a kata a ye futa senelaalu bee ma, i ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko tooɲaa, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, fatalaa soo niŋ mansakundaa be a naa fee la, i se katakuwolu bee ke pour a se sooneyaa ɲaameŋ senelaalu ye de. Kaatu niŋ i ye a juubee, i ye ɲiŋ saŋ 700 i ka meŋ laa a kaŋ teŋ, tooɲaa senelaa jamaa bi jee, i te wo soto noo la de. Wo kamma la i be mansakundaa kumandi la, i se availability of fertilizer, niŋ i be fertilizer naa fee la a se siyaa, anduŋ i ye a daajindi pour senelaalu bee se a soto noo, i ye a fo kibaaroolu to. A ka munta kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo leŋ senelaalu doolu bi jee hani bii i be kumboo kaŋ ne ko ate ɲiŋ jambandoo ɲiŋ a maŋ soto. For answers, m be toŋ na expert kaŋ miŋ ye a loŋ ko ate be agriculture wo le mu a la karaŋo la fannaa ɲiŋ ti, anduŋ a ye wo le fanaŋ loŋ baake. Musa Jefang, m be i invite kaŋ, m be i welcome la programoo ɲiŋ to. Musa, to start with, ite ye a miira muŋ ne mu factor ti, wala ntuma muŋ ne mu problemoo ti, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ senoo la fannaa la, muŋ ne ye a tinna ntelu la senoo ɲiŋ a ka tardee baake? Waaw, Jara, baraka baake. I ka kumakaŋo meŋ ɲininkaa teŋ, a ɲininkaaroo beteyaata baake. Farmersolu, factor ɲiŋ moolu ye minnu need, wo le mu farm machinery ti. Aniŋ ɲiŋ jambandi kuwolu ye ke, i ka miŋ fo teŋ, wo ɲanta sooneyaa la le, pour senoo bi taa noo ɲaato ɲaameŋ. Farm machinery kunuŋ, i la programoo to m be a moyi kaŋ duŋ, i niŋ Wasunkoolu be diyaamu kaŋ duŋ about i la maani busara machine kuwo ɲiŋ na. A kuwo ɲiŋ concern le mu, wo le faŋo ye a tinna bii, n ko fo n si participate ɲiŋ programoo to. Ka a yitandi moolu la miŋ ɲanta ka wo sundandi farmersolu bulu. Haa. Saayiŋ niŋ ite fee, ite la miiroo fee, muŋ ne ye a tinna ntelu la agriculture hani saayiŋ a maŋ taa noo ɲaato? Is it that need mechanized agriculture le? Niŋ n ko mechanized agriculture, wo le mu ka a je ko ka tractorolu niŋ wheel plowolu niŋ wo siifaalu ɲanta ka wolu le soto. Wolu ɲanta siyaa la, because hani i be college, i ka a yitandi le ko wolu le mu siloolu ti miŋ ye a loŋ ko a si farming samba noo ɲaato. You understand? Farm machinery. Wo le mu masiŋolu ɲanta soto la le. Tractorolu comme i ye a fo ɲaameŋ teŋ. Kunuŋ Wasu la problemoo ɲiŋ ka maani busaraŋo. Ite ye a miira Wasu be ɲaameŋ, aniŋ Kunta Wurma faŋo. Wolu ka maanoo le dookuu. A maanoo de jaŋ moo be wo le ne ka taa fo Jahal Pacca maafaŋo. Bari Wasu la area ɲiŋ, i ye a moyi i la kibaaroo kono, i ko, wolu ko, wo ko, saŋo ka taa le fo a ye baŋ, itelu maŋ maanoo saŋ. Yeah. So concern le mu agriculture ye. Pour que i ɲaatiliŋ Wasukoolu la ka try ka maani busaraŋ masiŋolu londi i ye ka bo bii la, kunuŋ na biriŋ i ye a fo i la kibaaroo to. Wo ɲanta soto la le, because extension workersolu bi jee le. Why not, you know, i maŋ a kuwo forward, i la regional director ye a je, wolu ye a forward naŋ to director jaŋ. I ye a forward to ministry ka problemoo solve as early as possible. Bari Musa, kabiriŋ i ye extension workers fo la kuwo fo, a ka munta ntelu la Gambia jaŋ, m maŋ kontaani baake extension workers. Niŋ n ŋa wo fo extension worker, Mandinka kaŋo to wo le moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara taa kaŋ ate ɲiŋ sene dulaalu to ka i jiibee, aniŋ ka fanaŋ ka i karandi ate ɲiŋ new method of agriculture la, wala agriculture la simfaa kutuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ ate ɲiŋ saayiŋ tenteŋ. Ate ɲiŋ extension workers wolu jamaa jamaa bi jee, i ye a fo faŋ i ye i tuumi, i ko doolu bi jee, they write their reports at home. Wala i ɲanta ka safeeroo meŋ ke ka a samba ate ɲiŋ agricultural director yaa, i ka a ke i la suwolu le kono, i buka futa, i ye i kii daameŋ pour ka taa ka kisikisiroo ke. How true is this, Musa? Comme extension worker, to be frank, Jara, wolu la side moom, a balance ta le. Doolu bi jee, comme i ye a fo ɲaameŋ teŋ, comme wo tuumiroolu i ye a fo ɲaameŋ. Maybe wolu bi jee le. But nte fanaŋ ye doolu loŋ, minnu ye a loŋ ko wolu, i la dookuwo, i ka a ke la a ɲaata ɲaameŋ, anduŋ i la reportolu, i ka a safee la a ɲaata ɲaameŋ, anduŋ i ka a kinandi a ɲaata ɲaameŋ fanaŋ. Extension workers hani bii, jamaalu bi jee niŋ i ka taa senelaalu yaa, i ka i paree ɲaameŋ, like they dress like Keba Kamara coming to this office, coming to ye sooti ye paree. And moo jamaalu ka a je ko this is not proper, that niŋ i ka taa senelaalu yaa, ɲanta ka i paree le comme senelaa, ye taa jee ye siloolu yitandi i la. Fo ɲiŋ buka futa ministry la kalamutaroo to, as an expert i la fannaa ɲiŋ na, fo ali buka ɲiŋ ka yitandi ali la, walantuma ministry maŋ a kalamuta kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le joko ɲiŋ siifaalu that extension workers niŋ i bi taa senelaalu la, ɲanta ka i paree le ko senelaalu, pour wolu si taa serious? Jara, yo mu ɲaadi le ko doolu, wolu ka i paree ko Keba Kamara? Of course, of course. When it comes to disadvantage of being an extension worker, yeah, of course, yeah, yeah. Maybe i ɲaa ye wolu je, but doolu fanaŋ bi jee, the same way, comme i maŋ kiliŋ, a balance le daal, ko n ka a fo ɲaameŋ. But miŋ mu issue faŋo ti, Jara, wo maani buso kuwo ɲiŋ waso. Ite faŋo la jeeroo to, Jara, ite faŋo la jeeroo to, Gambia right now, wolu ɲanta fo la wala jee le baŋ? Aniŋ i la maanoo ma fo Gambia ɲanta soŋ na le. Agriculture ɲanta soŋ na le, wala maanoo ye tara tiɲaa kaŋ right now. Because of maani buso masoo maŋ soto. Okay. So, wo kuwo ɲiŋ maŋ diyaa nte ye. So, wo ye a tinna ko bii fo n si naa naŋ jaŋ. Final message, janniŋ n be bula la. I be muŋ ne fo la mansakundaa ye, niŋ i lafita ka agriculture empower, ite fo mansakundaa ɲanta ka muŋ ne ke? I ye jooraŋo siyandi, farm machinery implement, ko ɲiŋ maani busaraŋo ɲiŋ. I ye feŋ na, i ye agriculture niŋ equipment ɲiŋ bee la pour ka samaa dooko. Farmersolu bee ye wo loŋ. Government bee ye wo loŋ. I ye a available ndi farmersolu ye. I ye a jiibee, seasonoo be ke la ɲaameŋ. A baraka baake Musa ye waatoo meŋ taa, ka naa naŋ King FM Radio 94.7. I wish to continue with you, ŋa bitter debate soto bayiri agriculture, nte fanaŋ maŋ ke luntaŋo ti jee. But thank you for your time. A baraka baake. A kamta ate ɲiŋ waatiŋ kono, ate ɲiŋ sibi dimaasoo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, Keba ye interview doo ke ate ɲiŋ karammoo doo to, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be daameŋ, wo le mu ate ɲiŋ Brikama kembu jee ti, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ karammoo, a la ɲaatonkayaa koto Sheikh Ali Cham, a la karammoo to dindiŋo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu graduate ate ɲiŋ karammoo ɲiŋ to. Ŋa ali lamoyi ate ɲiŋ audio ɲiŋ na, a ye meŋ soto ka a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ bii beŋo mun ne ye a tinna ali ye kumandi? Bismillahi rahmani rahim. I si i faŋ fo moolu ye kotenke, even though i maŋ ke moo la luntaŋo ti, bari i si i faŋ explain moolu ye kotenke, aniŋ m be mintoo la tenteŋ, aniŋ bii beŋo mun ne ye a tinna ali ye kumandi? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nte mu Ali Cham le ti. Nte mu karammoo ɲiŋ meŋ mu al Mahad al Ulum Islamiyya wal Arabiyya, meŋ be Kembo jaŋ, Islamic Institute and Arabic Education la principal ti. Aniŋ beŋo ɲiŋ meŋ ye a saabu wo le mu ɲiŋ ne mu n na moo fulanjaŋo le ti mennu ye a loŋ ko Ala la deemaaroo to ye i la grade 12 foloo ɲiŋ timmandi. Seruŋ ne mu n na moo fuloolu funtita, ɲinaŋ ne mu fulanjaŋolu funti kaŋ, wo le ye ɲiŋ beŋo saabu bii. Moo jumaa moo jelu le ti? Itolu moo 14 le mu, bari Ala la ɲinoo kaŋ fula bi jee wolu saasaata, wolu maŋ naa examo ke noo, silaŋ 13 walla 12 ko wolu le examo ɲiŋ ke. Jamaa jamaa niŋ i bota jee ka taa mintoo le, ka taa university le to baŋ fo i ka taa karaŋ lafaa la fo i ka taa dookuwo la? Jamaa jamaa niŋ i bota jee, niŋ i graduate ka muŋ ne ke koteŋ? Woto moolu la kuwolu maŋ kiliŋ, doolu be jee niŋ wolu bota jee ka taa karaŋ lafaa la bankoo kaŋ jaŋ, doolu be jee ka taa fo Mauritanie, doolu ka taa Saudi, doolu ka taa dinkiraa koteŋolu to. Doolu be jee naa wolu ka taa marché kono, doolu be jee wolu ka taa duŋ English karaŋo la ka a continuendi, doolu be jee wolu si taa karanjeroo la. So moolu la kuwolu maŋ kiliŋ yaa. Haa. Jamaa jamaa around this time la ali ka moolu taa kotenke karammoo ɲiŋ to, fo moo taa startta walla a maŋ start foloo, aniŋ what are the procedures, ali ka moo siifaa le taa jaŋ ka i karaŋ? N na taa waatoo jamaa jamaa ka ke niŋ September taata fo tili 15 ka taa. Jamaa jamaa n ka taaroo datu wala bari karammoolu jamaa jamaa ka yele October kono. Haa, wo kamma la taaroo ɲiŋ maŋ sii foloo ko September tili 15 ka taa, n ka taaroo dati wala. Niŋ n be taaroo fanaŋ ke la, n ka lafi moolu la meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke moo bee ti. Bari komeŋ karammoo tooɲaa tooɲaa, moo jamaa ka naa, bari doolu be jee, i niŋ sartoo meŋ ka naa, tuma doo buka ke noo sarti meŋ si taa noo a la. Buka lafita moolu le meŋ ye a loŋ ko saama i si ke noo kuu ti, inshallah. Tooɲaa, n buka pare ka moo murundi, bari n ka lafi daal moolu meŋ ye a loŋ ko daa, alhaaloo be jee meŋ be i la kuwo to, wo le ka a tinna fanaŋ saama, i karandoo si sooneyaa, inshallah taala. Ka sabati jaŋ ne? Hani i buka sabati jaŋ. Moolu be jaŋ be sabatiriŋ jaŋ nak, bari moo dalita ne wo le ti, bari ɲiŋ feŋ baa bee ka taa le ka naa. Sir Ali Cham, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama kabiriŋ a la karambuŋo meŋ be ate ɲiŋ kembu jee, i ye graduation doo ke jee miŋ ye a loŋ ko karamuta dindiŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko 12, wolu graduate ka i la karaŋo la fannaa foloo ɲiŋ ka baŋ ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to. N be i la microphone yele la wo le to, niŋ n niŋ lamoyilaalu ye ɲoo kontoŋ doroŋ, janniŋ n ka taa short commercial break la. Graduation ɲiŋ keta ɲaadii? Alhamdulillah, it was good. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, moo 14 ɲanta ka ke wo le ti, bari ŋa a miira moo 13, wolu le graduate. Sunkutundiŋ musoolu be i kono, sunkutundiŋ saba fo sunkutundiŋ naani be i kono, wo fanaŋ ɲaaboo warata baake. A ye a fo ɲaameŋ, niŋ i graduate, doolu bi jee wolu ka taa university to Saudi ɲolu la, doolu bi jee, bituŋ a ko kuwolu maŋ kiliyaa, komi ŋa normal graduate, doolu bi jee wolu ka taa kuu doolu fanaŋ ke, bari a la school ɲiŋ, alhamdulillah, miŋ be kembu jee, Sir Ali Cham la school ɲiŋ, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be munafaŋ jamaa le soto kaŋ jee saka londoo la karaŋ. A ka munta Lamin, kunuŋ ŋa a fo i ye nuŋ jaŋ ne graduation upon graduation, karamuta dindiŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be jii kaŋ ne. Ite ye a miira mansakundaa ɲanta ka muŋ ne ke, ka dookuwo, work opportunity in the Gambia, a ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ is very narrow. Market o ɲiŋ a maŋ buŋ, a maŋ wara, anduŋ fanaŋ a ka munta feŋ buka soto jee baake. What should the government do? Ka a je ko moolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i jiita i si accommodate doo ka a je ko i be feŋ, i ye engage feŋ to. To create more employment for the youth. A be wolu kono, ma karamuta dindiŋolu, comme i ye a fo ɲaameŋ, moo wuli jamaa le ka jii Arabic la side baŋ, Angale la side, a ka siyaa moo wuli wuloolu ti le, miŋ ye a loŋ ko i ka jii ka i la karamoo kumfaa. Niŋ a tara wo ka soto, ka sa wo saŋ, mansakundaa ɲanta feeroolu landi la le, ka dookuu bundaalu yele moolu ye, ka investor encourage i ye naa, niŋ n ko investor wo lemu safarilaalu, minnu ka naa ka compagnie loo so bankoo kaŋ pour ka naa business o la. Wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ka load talaa mansakundaa kaŋ ne. Mansakundaa te moo bee taa noo la, wo seneyaata le. But niŋ a tara i ye environment o ɲiŋ i ye a create pour investor ye, wo kamma la wo be sooneeyaa la baake pour moo meŋ ye a loŋ ko i ka jii karambuŋo to, i si dookuwo soto noo, a keta Arabic student ti baŋ, a keta Angale karambuŋo to dindiŋo ti. I si feŋ soto i be meŋ muta la pour i ye i faŋ nafaa, i ye i la dimbaalu nafaa. Ali n so minute 2 la ŋa kankulaari sutuŋo dundi. Kabiriŋ n bota wo kankulaari sutuŋo la, meŋ ye kibaaroo faasaa wo le Al Kuwait Al Mubarak ti, Boloŋkono Real Estate, aniŋ meŋ ka kibaaroo sinda wo le mu ali la dindimaalu ti Ibrahima Jaro, Lamin Saɲaŋ. Ka tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na doroŋ, ate ɲiŋ Standard Newspaper wo le be n bulu. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, meŋ ye a safee wo le mu ate ɲiŋ Tabora Bojang ti, a ko TRRC hears first evidence on Chief Manneh's disappearance. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ Tabora Bojang, a ko Pa Ousman Darboe miŋ ye a loŋ ko faŋ a mu nuŋ ate ɲiŋ kibaari taalaalu la, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Daily Observer ti, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Independent Newspaper ti, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ fanaŋ ate ɲiŋ kisikisirilaa journalist o le maari, wo le fanaŋ ye kumakaŋolu fo ate ɲiŋ Chief Manneh la yeemaŋo ɲiŋ, i ko a kumata a kuwo ɲiŋ na, ate ɲiŋ TRRC ɲaatiliŋo le. Hani bii tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ TRRC ɲaatiliŋo le, i ko ate ɲiŋ journalist o ɲiŋ a ye a fo ko ate ɲiŋ Ibrahima Chief Manneh, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i naata naa a kamma a la office o ɲiŋ to, mennu faŋo naata a kamma, wo le mu ate ɲiŋ plain clothes olu ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu naata nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a fo a ye faŋ ko n suulata i la ate ɲiŋ Bakau Police Station, ate ɲiŋ July karoo kono 2006 saŋo. I ko ate ɲiŋ Pa Ousman Darboe tententa ka a la seedeyandiri kumoolu dii ate ɲiŋ TRRC ɲaatiliŋo la waatoo meŋ na. I ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ former Observer manager, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu nuŋ ɲaatonkoo ti ate ɲiŋ Daily Observer, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Doctor Saja Talla. A ko wo le ye ate ɲiŋ Chief Ibrahima Manneh, wo le ye a report ate ɲiŋ authorities yaa, wo le mu ate ɲiŋ ɲaatonkoolu yaa, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be nuŋ ka kibaaroo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a lafita ka wo bondi, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wo te diyaa la Yaya Jammeh ye baake. Kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Darboe be a fo kaŋ ate ɲiŋ commission ɲaatiliŋo wo la waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ Chief Ibrahima Manneh, i ko a ye a yitandi faŋ wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wo waatoo ɲiŋ na dookuwo meŋ be a bulu, wo le mu ka a je faŋ ko ate ɲiŋ Observer International page, wo le niŋ a tarata ate ɲiŋ bantala banku kibaaroo ɲiŋ, a ka munta ate le marata wo la, wo waatoo ɲiŋ na ate ɲiŋ Standard, ate ɲiŋ Daily Observer. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ka kibaaroo le, a ka i download ate ɲiŋ bundaalu ɲiŋ to, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ bundaa doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ a ye downloading doo ke jee, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ate ɲiŋ Africa Foreign Democracy in Africa, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le lafita ka naa ka kuma ate ɲiŋ democracy la fannaa la, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ marali ɲaa kendoo la aniŋ wo siifaalu. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ AU summit be keriŋ ate ɲiŋ 2006 saŋo, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko Yaya Jammeh la mansakundaa, a ka munta wo kuwo ɲiŋ be a maa la baake. I tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ article o ɲiŋ, warantuma ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ a lafita ka finti nuŋ ate ɲiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ bala, i naata a je faŋ ko a te kummaayaa la baake bayiri kibaaroo ɲiŋ ye finti, bayiri niŋ a fintita faŋ ate ɲiŋ Doctor Saja Talla, kuwo ɲiŋ maŋ taa diyaa la a ye, bayiri ate la dookuwo mu meŋ ti, wo le mu ka a je ko Yaya Jammeh faasaa aniŋ ka a toŋo jaŋayandi, aniŋ APRC ko wo le mu Saja Talla dookuwo ti waatoo ɲiŋ na. Wo kamma la faŋ itelu naata a kata pour ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kayitoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ safeeroo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ a te diyaa la Yaya Jammeh ye, i naata a muta ka a bondi jee ka a maaboo i la store kono. Bari i ko a be tententa ka a yitandi waatoo meŋ na ate ɲiŋ Pa Ousman Darboe, a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ko kabiriŋ ate ɲiŋ Doctor Saja Tall, a bota ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalama, anduŋ ɲiŋ kumu kayiti le miŋ ye a loŋ ko a maŋ publish nuŋ walla a maŋ finti nuŋ faŋ. A ye i silandi nuŋ ka a fo i ye faŋ ko atelu miŋ ye a loŋ ko atelu le be editorial, warantuma atelu le be ɲaato, m be atelu bee bula ate ɲiŋ Captain Lamin Senior, miŋ ye a loŋ ko wo le be NIA pour ka Pour a se a loŋ jumaa le faŋo be ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma. Bari i ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate plain cloth officer fuloolu be jee, wo le mu tumoo ate ɲiŋ police muluŋolu, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu naata nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko a be kono faŋ, ate ɲiŋ Sheriff C, i naata naŋ ka ate ɲiŋ Ibrahima Chief Manneh ka a ɲika ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to, anduŋ a ko faŋ, wo keta nuŋ faŋ ate ɲiŋ dimanche luŋo la ate ɲiŋ Observer. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i ye a fo ate ɲiŋ Ibrahima Chief Manneh ka a fo a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i suulata a la nuŋ ate ɲiŋ Bakau police station to pour ka taa a ɲininkaa. Bari a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ itelu bee balanta, ka a fo itelu bee be kafu la a nooma le, pour ka bula ate ɲiŋ Chief Manneh nooma, pour i ye taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko bari Chief Manneh faŋo naata a fo itelu ye, pour itelu si tu office ɲiŋ kono, ka a je ko problème kana soto a kuwo ɲiŋ kono. Bari a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko kabiriŋ i ye a samba ate ɲiŋ Bakau police station to, a ko waati danta ɲaato domandiŋ itelu fanaŋ taata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋ itelu taata pour ka ate ɲiŋ Ibrahima Chief Manneh, ka a la kuwo ɲiŋ korosi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari faŋ a ko ɲiŋ ke naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kabiriŋ i futata ate ɲiŋ police station ɲiŋ to, meŋ mu ate ɲiŋ Bakau police station to, i naata a yitandi i la faŋ ko i ye a samba ate ɲiŋ NIA le. Bari a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Pa Ousman Darboe mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a naata taa exile la, a be nuŋ sabatiriŋ daameŋ wo le ate ɲiŋ America bankoo kaŋ ate ɲiŋ 2007 saŋo la. Anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ faŋ Gambia journalistolu mennu ye seedeyandiri kumoo dii ate ɲiŋ ECOWAS court la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ Chief Manneh la fiiloo ɲiŋ na. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Doctor Sadia Tall, i ko a be a fo kaŋ ate ɲiŋ seedoo, ate ɲiŋ Doctor Sadia Tall, a ka a fo a ye waatoo meŋ na, a ka a fo a ye faŋ, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ ate ɲiŋ Chief Manneh la kuwo bulata n hakiloo kono faŋ, nte buka ate ɲiŋ suutoo sii noo. Hani bii i tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Pa Ousman Darboe, a be a la kumakaŋolu fo kaŋ ate ɲiŋ dulaa to waatoo meŋ na, i ko a ye kisikisiri jamaa ke a kuwo ɲiŋ kono, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Chief Manneh la disappearance to, wo le mu tumoo a la yeemaŋo ɲiŋ na, ka bo ate ɲiŋ police station jamaalu to, a be kono faŋ, dulaa jamaalu be jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko i ye a muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye a kata baake, wo le mu tumoo a ye kisikisiri jamaa ke, ka taa police station jamaalu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, daa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye, ko i ye a maabo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ko a be kono a ko ate ɲiŋ Sibanor police station, ate ɲiŋ Gunjur police station, ate ɲiŋ Bundung police station, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ Sarangay, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ aniŋ Fatoto fanaŋ, a taata nuŋ wo dulaalu bee to, anduŋ a ko faŋ ate ɲiŋ Fatoto wo le mu tumoo dulaa koteŋolu to, a naata naa labaŋ ka yeema wolu to. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Yaya Dampha fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Chief Manneh, a ye a je nuŋ ate ɲiŋ Fatoto police station, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ aniŋ Amnesty International la moolu be nuŋ siloo kaŋ, daa miŋ ye a loŋ ko Chief Manneh je, i be a escort kaŋ wo le mu tumoo i be a dandaŋ kaŋ pour a ye taa kontoŋ la. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ ate ɲiŋ policeolu ɲiŋ naata insist, wo le mu tumoo i naata naa balaŋ ko ate ɲiŋ Chief Manneh maŋ tara itelu la jiibeeroo ɲiŋ koto. Hani bii i tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Doctor Sadia Tall, i ko a naata naa kamfaa baake kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ faŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Chief Manneh la dimbaa doo be jee, wo naata naa a kaŋ ka a ɲininkaa ate ɲiŋ Chief Manneh la kuwo la. I ko a kamfaata baake, a naata a fo ate ɲiŋ security, wo le mu tumoo a la moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tankoo dii a la wo maafaŋo la. Ka a fo i ye faŋ ko ali kana moo bula miŋ ye a loŋ ko wo mu Chief Manneh baadiŋolu ti, meŋ bi naa naŋ a ka duŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ seedoo ɲiŋ, i ko a ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ Chief Manneh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko severely beaten, i ye a buutee baake le, anduŋ a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i naata a landi ate ɲiŋ Edward Francis Small Teaching Hospital, nuŋ de i ka meŋ kumandi Royal Victoria Hospital la, anduŋ faŋ wo le mu Banjul la lopitaan baa ti, daa miŋ ye a loŋ ko faŋ i naata a samba ate ɲiŋ military clinic o doo be jee miŋ ye a loŋ ko i naata naa a labandi wo le to. I tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a fo ate ɲiŋ commission ɲiŋ ɲaatiliŋo ko Chief Manneh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a faata le, anduŋ a faata daameŋ faŋ, a si ke noo faŋ ate ɲiŋ gaaruwali le, wo le mu tumoo ate ɲiŋ Basse police station, a ye a fo ate ɲiŋ TRRC ɲaatiliŋo la. Kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko TRRC ye i la seede foloo ɲiŋ, i ye a moyi meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Chief Manneh la yeemaŋo la, a fintita ate ɲiŋ Standard newspaper bala. Lamin, a ka munta ate ɲiŋ Chief Manneh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a finta kibaari kayitoolu bala saayiŋ teŋ ko ate ɲiŋ Doctor Sadia Tall miŋ ye a loŋ ko a nene keta manager ti ate ɲiŋ Daily Observer, mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a report. I think mennu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu manager ti i la dookuu bundaa to, they should take up responsibility and they should be responsible enough ka a je ko i la dookuulaa niŋ a ye kuu ke, before you report him to the authorities, i ye a make sure that i ye a solve i la dookuu dulaa ɲiŋ to, wala i ye a solve indoor janniŋ i be finti la banta. Baake, at the same time, a balafaa warata baake. Moo meŋ ye a loŋ a be dookuwo la ite le koto, niŋ ite ye a je wo ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ dookuwo sartoolu maŋ taa, janniŋ i bi taa ka a report fo president wala office to wala dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le mu high authority ti. Ŋa a miira atelu ɲanta wo settle la le amicably ali dammaŋolu teema. Anduŋ wo naata, wo report o naata ke kuu ti faŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Chief Ibrahima Manneh la yeemaŋo ti. Fo jamaa ye a fo faŋ ko i ye a faa le, i ye a baadee dulaa doo to meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a loŋ hani saayiŋ. Bari ka a fo teŋ meŋ ye a report, wo le mu Doctor Sadia Tall, saayiŋ teŋ ate mu saabante furewo le ti. Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye. A keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kaabakuyaata baake, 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 baake. Niŋ i naata Gambia la system o la a be nuŋ ɲaameŋ. Kaatu maa je moo jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko they are Jammeh enablers. Niŋ n ko Jammeh enablers, wo le mu wolu ka Yaya Jammeh maakoyi le a la kuuriyaa la. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna faŋ ɲiŋ kuuriyaa ɲiŋ Yaya Jammeh be meŋ ke kaŋ a la government, a ko a meeta ka ke. Kaatu moolu le be a bulu meŋ ye a loŋ ko i ka a maakoyi le, suuratili. A ka munta media, niŋ i be dookuwo la ate ɲiŋ radio buŋo to, moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka meŋ je, Yaya Jammeh la agenda, fo i si wo faasaa, i si tara a promote kaŋ. Are we seeing the same? N be wo le je kaŋ nuŋ mansakundaa doolu, bari saayiŋ teŋ ŋa a miira the narrative has changed, a falinta domandiŋ, niŋ i ye a compare niŋ wo waatoo la. Saayiŋ de wo maŋ tara ke kaŋ, wo hani a be ke kaŋ fanaŋ, bari a talaata baake, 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 baake. Moo te ɲiŋ government fuloo compare la noo, niŋ a tara meŋ be feeyaa la, President Barrow la government. Niŋ i ye a tara i be tooɲaa fo la. Fatanfansi jamaa bi jee le, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa doo, aniŋ ɲiŋ mansakundaa doo, i la taamandiri ɲaa to, aniŋ dookuulaalu la karoo la. Aniŋ kuu koteŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko democracy wo ɲininkaa, saayiŋ teŋ n be wo je kaŋ ne. Lamin, i si i la kibaaroo ɲiŋ dii noo. Foroyaa newspaper ye a safee ko NAWEC transmitter at Gunjur catch fire. Niŋ i ye wo moo doroŋ, wo le ko NAWEC la transmitter meŋ ye a loŋ ko a be Gunjur baadaa la, ko wo le ye dimbaa maa la kunuŋ. Kibaaroo to meŋ fintita naŋ Gunjur saatee kono, ko transmitter meŋ ye a loŋ ko a be Gunjur baadaa la, ko kunuŋ wo le malata, anduŋ a sunta meŋ na, a sunta bitika fula la maloo la jee, aniŋ moto kiliŋ, i ye a fo kibaaroo to. I ko Lamin Bako Jammeh, biriŋ a be diyaamu la kibaari taalaa le, ate mu juuti kaniŋ ti wo Gunjur baadaa la jee. A ko de, ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. A ko ɲiŋ transmitter biriŋ dimbaa ye a muta, wo sunta bitika fula la janoo la, aniŋ fondinkewo doo la moto, i ka a fo meŋ Abdoulaye Janneh, ko a la moto fanaŋ naata mala jee, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko, a ko biriŋ ɲiŋ dimbaa malata, walla biriŋ ɲiŋ transformer dimbaa muta, a ko moolu meŋ be baadaa la, i maŋ a loŋ i be meŋ ke la. A ko waatoo le mu, ate rosta, borita ka taa bitikoo doo to, ka taa fire extinguisher, wo keta gaasoo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a boŋ dimbaa le kaŋ, niŋ a tara dimbaa bota, a ko ate naata a ye wolu taa, 6 litre taa aniŋ 9 litre. Waatoo loŋ a ye dimbaa ɲiŋ taa a ye a spray. A ko biriŋ a ye dimbaa spray, waatoo loŋ dimbaa la semboo ɲaata taa la, janniŋ firemanolu bi naa ka bo naŋ Brikama aniŋ Serekunda. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko, biriŋ a be diyaamu la kibaari taalaa ye ko Abdoulaye Janneh, taxi driver ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ate la motoo malata jee. A ko ɲiŋ keta kabakuwo ti baake, anduŋ moo maŋ a yillaa ɲiŋ waatoo ko a be ke la. Kaatu niŋ i ye a juubee, ɲiŋ transformer meŋ ye a loŋ ko a malata teŋ, i ko NAWEC ye ɲiŋ fix, a maŋ hani kari lookuŋ fuloo sii foloo. A ko niŋ wo ye dimbaa muta teŋ, a keta ite le jaahaloo ti baake. Anduŋ ate faŋo maŋ taa benta a ye baake, baake, baake. A ko kaatu montoroo la miniti dantaŋ doroŋ, ate niŋ a kafuɲoo bota a la motoo bala. Waatoo loŋ ɲiŋ transformer malata, anduŋ a naata bo a la motoo kaŋ, a la motoo bee mala ɲoo la. A ye a fo kibaari taalaa ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko moo fula fanaŋ bi jee, Abdoulaye Sallah aniŋ Laye Ɲaŋ, wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i la bitikoolu bee malata le. I ko i ye kabakuwo je baake wo dulaa to, kaatu ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ite luusita feŋ jamaa le, walla i foota feŋ jamaa le i la bitikoo kono. A be diyaamu la jee, Laye Ɲaŋ meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ na bitikoo malata le. A ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ate faŋo jaahali baake. A ko a la bitikoo niŋ i ye a juubee net le bi jee, walla jaloolu le bi jee, aniŋ bidoŋolu, aniŋ kuu koteŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko i ka deemoo ke wolu le la. Aniŋ kodi jamaa be nuŋ jee, a ko a foota wolu bee la le. A ko bari biriŋ dimbaa malata faŋ, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu ye i faŋ ke maakoyirilaalu le ti. A ko yaara faŋ wolu be a suuɲaa kaŋ ne. A ko a foota meŋ na jee kodoo niŋ i ye a yirika a bi taa fo dalasi 100,000 meŋ ye a loŋ ko i ye wo bee suuɲaa le, meŋ ye a loŋ ko wolu ye i faŋ ke ko i be a maakoyi kaŋ ne. Anduŋ seefaa meŋ be taa fo 20,000, a foota wo fanaŋ na jee. A ko i ye wolu bee suuɲaa le. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Moolu to meŋ ye a loŋ ko wolu ye i faŋ ke ko i be ate maakoyi kaŋ ne, yaara faŋo i be a suuɲaa kaŋ ne, Ɲaŋ ye a fo kibaari taalaa le. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko a ko a be daaniroo ke la mansakundaa walla fayi dookuulaalu meŋ ye a loŋ ko i buloo ye kobeŋ. A ko ɲiŋ dulaa to, ate la bitikoo, a ka a la dimbaalu balundi ɲiŋ dulaa to. A ko niŋ a tara wo malata teŋ, anduŋ kodindiŋo meŋ a ye a maabo bitikoo kono, i naata i ye wo fanaŋ bee suuɲaa a bulu. A ko wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko ate jaahali baake. A be mansakundaa kumandi la ko i si a maakoyi, kaatu feŋ te a bulu saayiŋ teŋ a be a la dimbaalu balundi la meŋ na. Ɲaŋ ye a fo kibaari taalaa le. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko a ko a be NAWEC kumandi la, kaatu moolu meŋ be baadaa la, i be dookuwo la jee, mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲewolu muta aniŋ kuu koteŋolu. I ko galaasoo saayiŋ a buka soto noo, anduŋ niŋ i ye i la ɲewolu naafee, i buka a loŋ i be a maabo la daameŋ de. Wo keta kuu ti faŋ meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata jee baake. Ɲiŋ kibaari taalaa ko, a ko biriŋ a taata jee, a ye a je ɲee furewolu walla ɲee kumuriŋolu be janjandiŋ dulaa bee to, kaatu galaasoo maŋ soto. Ɲinnu be NAWEC kumandi la, i ko NAWEC si katakuwo bee ke ka ɲiŋ fix, ka ɲiŋ transformer ka a fix waatoo bee la, walla tariŋ ke meŋ tariyaata, kaatu economically walla itelu be fo kaŋ feŋ jamaa la, meŋ ye a loŋ ko kodoo to aniŋ i la waafiri feŋolu to ɲiŋ dulaa to, i ye NAWEC kumandi, i ye i la woosoo yitandi a la, tumoo meŋ na ɲiŋ transformer janita Gunjur baadaa la. Sad story de, a kumta kuwo ɲiŋ niikuyaa warata baake. Lamin, bari jaahaloo si wara baake moolu miŋ ye a loŋ ko, I think it's better a ye fisiyaa faŋ, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ taa maakoyi la, a maarii maakoyi la, you stay back. Bari ke, moo miŋ ye a loŋ ko a be trauma kono, a be niikuyaa kono, i taa jee kono ka i faŋ ke ko ka a maakoyi la, i ye a la feŋolu fanaŋ suuɲaa. A kabakuyaata baake, saayiŋ wo le be keriŋ, niŋ problemoo keta, i ka a je le faŋ accidentolu teŋ, walla dimbaa boolu keta aniŋ kuu koteŋolu. Moo doo bi jee, wolu ka rush jee puru i ye i faŋ ke ko maakoyirilaalu le mu ti, yaara faŋ wolu ka taa suuɲaaroolu la. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kabakuyaata baake. Moo meŋ ye a loŋ ko i taata a maakoyi, i be a la kumboo lafaa la. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a jaahaloo warata baake baake. Moolu to mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ ke, i si fata ka a ke. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ka moolu toora le. Ka tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na, a ko UDP NAM urges 3 years jotna to remove Barrow in December. Omar Bah wo le ye a safee Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate United Democratic Party la député doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le mu Serekunda West la député ti, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Madi Ceesay la. A ko wo le ye kumandiroo ke ate ɲiŋ 3 years jotna, kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le wulita ko i be President Adama Barrow i be lafi ka a jindi ate ɲiŋ December karoo kono. Ko i si wuli i ye loo anduŋ i ye President Adama Barrow i si a bondi ate ɲiŋ December karoo kono. I tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be kumandiroo ke kaŋ ate ɲiŋ UDP la executive la, ate ɲiŋ Madi Ceesay, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ko ɲiŋ parti ɲiŋ moolu, ate ɲiŋ UDP mu parti le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ, i ko i maŋ i la loo dulaa fo a kuwo ɲiŋ kono, meŋ be dendiŋ fo ate ɲiŋ 3 years kuwo ɲiŋ, fo i daa bi jee le, fo i daa maŋ tara jee. Bari i ko ate ɲiŋ Madi Ceesay, i ko a ye i kumandi ka a fo i ye faŋ ko, ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ na feeroo, meŋ mu ate ɲiŋ 3 years jotna, feeroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be i bulu, ate ɲiŋ UDP la executive kana interfere, wo le tumoo i kana i daa ke a kuwo ɲiŋ to. Bari a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ye kumandiroo ke ka a fo ɲiŋ kafoo mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ Gambia diŋolu le be a kafoo ɲiŋ kono. Anduŋ meŋ ye a loŋ ko meŋ ye i wulindi, wo le mu ka a je ko i lafita ka bandiroo ke, ka a je ko politicienolu si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si i foɲo ka moolu neenee. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Madi Ceesay, i ko a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ UDP la rally doo to, miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ ate ɲiŋ CRR, ate ɲiŋ weekend tambilaa kono. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ate ɲiŋ executive olu, wo le tumoo ate ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲaatonkayaa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ye a yitandi le faŋ ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka munta ate ɲiŋ Barrow ɲiŋ, i bee ye a loŋ ne ko President Barrow, a ɲanta ka ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko sanji 3, a ɲanta ka wo le serve ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ, a ko faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ntelu ɲanta ka a kata baake, ka a je faŋ ko President Adama Barrow, ŋa a bondi ate ɲiŋ semboo ɲiŋ to, naata nuŋ ko a balanta puru ka a je ko laahidoo a ye meŋ ke puru ka a timmandi. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ politikoo mu ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ faŋ ka moolu neenee, wo mu ɲanta ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka baŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Hani bii i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko Madi Ceesay be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ ntelu ɲanta ka a kata baake ɲaa siyo bee ɲaameŋ, ka a je faŋ ko politicienolu ye kumakaŋolu ye meŋ fo waatoo bee le i ka loo i la kumakaŋolu fee. Hani bii i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko hani misilimeyaa faŋo, naata nuŋ ko i ye laahidoo ke i maŋ a timmandi, a ko a ka munta moolu buka i je ko i mu misilime kendoolu ti de, i ko Madi ye a fo. Hani bii Madi Ceesay, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko waatoo bee le moolu ɲanta ka i la laahidoolu timmandi la, anduŋ naata nuŋ ko i maŋ i la laahidoo timmandi, a ka munta moolu buka i je ko i mu ɲaatonka kendoolu ti, i ko ate ye a fo. Hani bii i ko Madi, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a be diyaamu kaŋ ate ɲiŋ rally to, meŋ keta ate ɲiŋ Ɲaani Jaarumee koto, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, ate ɲiŋ Serekunda West député ɲiŋ, i ko a ye President Adama Barrow, a ye a tuumi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a si ke noo faŋ a si a faŋo la reputation, niŋ i ye wo moyi, a si a faŋo too tiɲaa noo le, komi a la misilimeyaa be ɲaameŋ, a si a faŋo too tiɲaa noo le, aniŋ fanaŋ buɲaa niŋ horomoo meŋ be a bulu, wo fanaŋ si tiɲaa noo le, naata nuŋ ko a ye laahidoo meŋ ke a maŋ a timmandi. Hani bii i ko Madi, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a fo ate ɲiŋ UDP la moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu be nuŋ kontaandiŋ baake ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ate ɲiŋ political rally to, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko UDP, wo dammaa le si ke noo mansakundaa ti, meŋ bi naa noo ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ fuwaareyaa, a si wo bayi moolu kaŋ, bari fanaŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ lankenemaa aniŋ ka moolu kontiboo, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be finti la baake ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, naata UDP ye mansakundaa ɲiŋ taa. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko Madi Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti ate ɲiŋ Serekunda West, i ko ate le ye kumandiroo ke ate ɲiŋ 3 years jotna la ko i si President Adama Barrow, i si a bondi semboo to ate ɲiŋ December karoo kono. Lamin, a ka munta Madi be diyaamu kaŋ ko de, Madi jamaa jamaa niŋ a ka diyaamu 3 years kuwo ɲiŋ a ka a bambandi baake. A ko President Adama Barrow 3 years jotna a si a bondi semboo to niŋ December siita. Those are very strong words. Wolu mu kumakaŋ bambandiŋ baalu le ti, Madi ye mennu fo meeting dulaa la, aniŋ dulaa koteŋolu to. Bari ŋa a miira meŋ kummaayaata fo a kummaayaata doroŋ, ka nte fee a ye wordolu mennu use very strong, a bambanta baake le. Niŋ i ko remove, wo si ke noo ɲaa bee ma le. A si ke noo hani forosoo kaŋ ti. Anduŋ ka mansa bondi forosoo kaŋ, wo a maŋ ɲiiɲaa wo ɲaama. I si i la civil right le mu, walla i la banku diyaa ɲantoo le mu, puru ka finti in large numbers, ka fo president ɲininkaa, ka a fo a ye ko ite le ko n ɲe teŋ, a fele a siita, i la fenkoo, i la laahidoo, i si a timmandi. Bari niŋ a tara i ye wolu suku suku, i ko de remove, a si ke noo wolu si any method use noo le puru ka a bondi. So, kamma la, puru a sitting MP ye wolu fo, nte fee wo wordsolu kuliyaata baake le puru Madi ye wolu fo. Gassama will say, Foday Gassama, jamaa jamaa niŋ député diyaamuta ate ɲiŋ rally to, a ka a fo i ko standing order député buŋ kono, a maŋ i allow puru i ye ɲiŋ siifaalu fo. I don't know whether, but Sama, m be a kata la baake, ŋa a soto line to, ŋa a jiibee, Madi la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, ate la stand be jee ɲaadii. Kuma la puru i ye a ɲininkaa, bari standing order, bari ate ko député buŋo la, bari Madi maŋ tara bo diyaamu. No, a ko député outside yo, i la dookuwo ɲiŋ kono, a ko standing order maŋ i allow puru i ye wo ke. I don't even know, muŋ ne standing order? Standing order, wo le mu i la kuwolu saratoolu be laariŋ ɲaameŋ député buŋo la, walla député buŋo la luwaalu be laariŋ ɲaameŋ. Ŋa a miira a be wo le refer kaŋ as a standing order. Bari meŋ kummaayaata fo a kummaayaata doroŋ, a keta 3 years ti baŋ, ite lafita President Barrow ye wuli, a keta 5 years ti puru ite lafita a ye continue. Meŋ kummaayaata rek, niŋ i be i la any conduct ke la, walla niŋ i ye a tara i be diyaamu wo diyaamu fo la, meŋ naata bankoo la ɲaatotaa la, walla bankoo la marali kaŋo la. I si a kata i ye a fo ɲiŋ kayiroo kono, puru moolu si a loŋ muŋ ne be keriŋ, aniŋ moolu si a loŋ bankoo la marali kitaaboo ye muŋ ne fo, banku diiyaa ye muŋ ne fo, puru niŋ i naata bankoo la samboo la, walla bankoo la kayiroo aniŋ tenkuŋo la, moolu si wo sabatindi waatoo bee la. Ka tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na janniŋ m be finti la ate ɲiŋ studio ɲiŋ ko, a ko Surety Foday Lansar summoned after accused disappears. Ate ɲiŋ Bruce Asimota wo le ye a safee, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko miŋ ye a loŋ ko faŋ a nene mu nuŋ ate ɲiŋ APRC la député, ate ɲiŋ Jarra Central, ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Honorable Foday Lansar la. A ko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta dimbaa ma la taa kuŋo to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a summon nuŋ ka a yitandi faŋ daliiloolu, a si daliiloolu fo muŋ ne ye a tinna a ka munta ate ɲiŋ bankoo maɲakee buloo la a la feŋolu kaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye moo doo bail. I ko ate ɲiŋ Mister Sarr mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a loota nuŋ ka moo doo bail, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka wo kumandi ate ɲiŋ Christian Oranugo, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko ate mu ate ɲiŋ Nigerianoo le ti, anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ 2007 i ye wo le deŋ a toŋo daa, a be kono faŋ ka kafuɲoo la ka moo faa, aniŋ fanaŋ ka a je ka hadamadiŋolu ke traffic walantuma ka moo bondi banku doo to ka a samba banku doo to ka a waafi aniŋ wo siifaa la. I ko i ye feŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a tuumi wo la. Wo kamma la faŋ i ko ate naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a saayintendi, i ko ate ɲiŋ High Court ɲaatiliŋo le, meŋ tambita ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ɲaato, meŋ mu kiiti teelaa ti ate ɲiŋ Ibrahima Jaiteh, i ko a ye kumandiroo ke ate ɲiŋ tuumimoo ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko faŋ ko i si a arrest aniŋ fanaŋ i ye a remand ka a samba ate ɲiŋ Central Prison o to. Hani bii tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Foday Lansar, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye attempt walantuma a ye katakuwolu ke, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ fugitive, niŋ i ye wo fo doroŋ moo miŋ ye a loŋ ko a borita luwaa la, puru ka a je faŋ ka a naa fenaŋ ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲiŋ to, anduŋ i ko daameŋ ye a loŋ ko faŋ a ye assistant walantuma katakuwolu ke ka bo naŋ ate ɲiŋ Criminal Intelligence aniŋ fanaŋ Interpol Bureau in Banjul, miŋ ye a loŋ ko wolu mu poliisoolu la bundaa doolu le ti, puru ka a kata baake ka ate ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ muta. I tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲaatiliŋolu, mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be looriŋ ate ɲiŋ Foday Lansar ye, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ lawyer Eddie Gomez la. I ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kayitoo doo bondi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Foday Lansar, i ko a be katakuu baalu ke kaŋ a kuwo ɲiŋ to ka a je faŋ ka diyaamu kuu jamaa la, miŋ ye a loŋ ko faŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ kewo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ meŋ too fo ali ye teŋ, puru ka a je faŋ ko ka a muta ka a arrest, i ka meŋ kumandi ate ɲiŋ Christian Oranugo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a borita nuŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ saayiŋ teŋ i ko a borita le, bayiri faŋ a la case ɲiŋ be pending kaŋ ne, walantuma a la case ɲiŋ maŋ tenteŋ noo. Hani bii tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ lawyer Eddie Gomez, i ko a ye kayitoo doo bondi ate ɲiŋ kiiti buŋo to, miŋ ye a loŋ ko faŋ luŋo meŋ be wo bala, wo le ate ɲiŋ July karoo tili 4 ti, ate ɲiŋ 2019 saŋo, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo bota daameŋ faŋ, wo le ate ɲiŋ Criminal Intelligence aniŋ Interpol Bureau, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be police headquarters ate ɲiŋ Banjul, daameŋ ye a loŋ ko faŋ i be katakuwolu ke kaŋ ka a je faŋ ko ate ɲiŋ fondinkewo ɲiŋ ka a muta. Hani bii tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ leetaroo ɲiŋ faŋo bala, meŋ be jee faŋ wo le ka a je faŋ ko ate ɲiŋ moo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le borita saayiŋ tenteŋ, puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko Nigerianoo le mu a ti, anduŋ faŋ a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a borita le saayiŋ tenteŋ, anduŋ ate ɲiŋ leetaroo ɲiŋ be ɲininkaaroo ke kaŋ ate ɲiŋ Nigeria la bundaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le marata ate ɲiŋ fannaa kiliŋo la, ka a je ko ka banku niŋ banku teema, niŋ moo kuruŋo borita ka a ke puru moo buloo, i la bankoo buloo si sii a la, aniŋ wo siifaalu puru ka a je fanaŋ i ye a muta, anduŋ i ko i ye a funti ate ɲiŋ Abuja, Guinea Bissau, ate ɲiŋ Dakar, aniŋ Nairobi, i ye leetaroo samba wo dulaalu bee to puru ka a je faŋ a si naa danku, a ye kuma ɲaameŋ ke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i ko kiitiyo ɲiŋ, i naata a loo sawundi fo ate ɲiŋ karoo m be ɲiŋ meŋ kono, ate ɲiŋ July karoo tili 19, 2019 saŋo ɲiŋ na, puru ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ ye tenteŋ. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le i ko ate ɲiŋ Foday Lansar, miŋ ye a loŋ ko a ko ate mu APRC la député le, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye moo doo le bail, wo naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a borita le. Fo saama, inshallah, ŋa naa naŋ ŋa tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na. King FM Radio 94.7.